Pushi ki ta un otro color, e pushi ki ta preto preto, e pushi ki ta malo malo, e pushi blo ta e luso, ay pushi mi bo muri anto. Miau, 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 el a grita di dolor. E mucha di Aruba tin demasiado pushi riba caya. Geraldine Kock di Nine Life Foundation ta conta nos mas con ta bay preveni esaki. Pushi mi bo muri anto. Miau, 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 el a grita di dolor. Pa diasabra mañan atardi nos tin nos Adoption Day. Nos ta celebr'e hunto cu e Dia di Bestia di awe. E ta bay cuminsa di 4 or pa 7 or di anochi aki na Fundacion mes, na Jaburibari 8B. Na entrada ta bay ricibi un prosecco y un brownie y ya bo ta invita pa bini. Bo tin tur sorto di pushi, chikito, junior, adult cats cu bo por bin adopta. Ta importante, hopi importante ta pa adopta, vooral pushi. Nos tin un problema grandi na Aruba cu pushi, nos tin hopi pushi riba caya. Anto ora ey, entre mas boso adopta, mas nos por sigui yuda e otro pushi na riba caya. Pa locual ta e cantidad di pushi cu por tin aki, esaki a aumenta? Con esaki ta bayendo? Si, el a aumenta basta. Na fundacion awor aki nos tin 47, na foster nos tin 36 y na nos colony cat nos tin 110 pushi actualmente. E mucha di kwe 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 kwe. E mucha bisa mi pa mi gare pushi pe. Y actualmente tambe por coopera cu otro organisacion, otro instancia, pa locual ta steriliza, adopta bestia? Correctamente. Nine Lives ta cu Paws United. Nos tin campaña awor aki, nos otro luna nos ta bay drenta Dakota pa nos steriliza y castra cacho y pushinan. Luna pasa nos tin na Madiki. Aparte di nos Paws United tambe tin AWA. Anan tambe ta focus riba steriliza y castra pushi den barionan. Cua ta e necesidad mas grandi cu Nine Lives Aruba tin vooral? Nos mester hopi voluntario pasobra no ta solamente tuma pushi. Ora di tuma pushi, nos mester hende pa bin yuda nos na fundacion parti mainta y parti atardi pa duna nan cuminda, pa yuda nan, pa haci limpi. Tambe ora di actividad nan nos mester hopi voluntario. E mucha putra mi pa mi cu su pushi pe. Ama cu e pushi caba, Nine Life Foundation ta warda bo diasabra bo pa bin asina aki bo tambe adopta un pushi. Mi salora, ocho pa nebe pasa net un ora. E pusha vira malo malo basha sodo. Tu ora ne chibera da me cambia color. Tras di caya a dal botele saco un olo. Miau, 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 el a grita di dolor. E mucha di kwe kwe kwe.